Gleann Álainn le Brian Baoill. Cuig seisir dé góirí amach faoin tú chun tiúnsca do le líne a dhéanamh. Chonaic sin éad agus Joseph Royer Cabrána. Bhí beirt air ag iompar Molly Brúscar ó bhean. Cuig an seisir i bhealach. Dáhan siad na fír, Seamus agus Padraig. Bhí siad cordú le dad hin éad. Bhealach seos ag cúpa Greengraft na fír. Cuid siad na fír a caint. Bhí imní ar éim an beag. Cúmpa leis é Seamus. D'eagraigh na d'eagóirí agóid taobh muid oifig sa chóir le cúnta. Bhí taighí ag obair san oifig. Chiúil Seamach a bháistear a chin éad isteach. Thosaigh sé gurán faoin agóid. D'iarr sé cabhair ar haghaidh tuiscimeoch Seamus agus Padraig nó cuar na cuairte de bhairne don Baoill. Thug sé airgead go glúdach dom dó mar bhreá. Thosaigh an chás cuairte. Lauer cathar na d'eagóirí faoin achtra a tharla. Dúirt liad ar Seamus agus Padraig gur fin é eile acu éim an beag. Ach a tobann, rir Joseph isteach leis an gamara agus na Greengraft. Go léir ón líne sé go raibh na fír ciuntach. Ghearr an breitheamh fíneáil ó géadúr ar marteacha. Bhí áthas an domhan ar na d'eagóirí.